Ассаламу алейкум, сайгылы сәржелер, хаберлер жаңғылайында студияда Эльвина Халилова чалыша. Бүгінден башлап Қырымда карантин режимі көрсетіле. Ежғалжы үкіметінің интернет сайфесінде айтылғанына көре, ярындан башлап апрельдің 6-сына қадар ярымадада сакинлер евден тек хастаханеге тюкянға яды иляч алмақ үшін шығып олажақлар. Бүгін Херсонда кіріш-чықыш ноқталарында карантин себебінден блокпостлар қойылды. Андаки вазиятны мұхберлеріміз біле, келіңіз сейретейік. Так виглядає блокпост, що знаходиться за Херсоном на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, траса М14. У зв'язку з ускладненням ситуації як на території держави, так і на території області, виявлення нових фактів захворювання відносно громадян, прийнято рішення щодо встановлення саме карантинних постів на межі з Херсонською областю. Вказані блокпости карантинні будуть розташовані на виїздах, в'їздах як в місто Херсон, так і на територію області. На вказаних постах будуть нести службу працівники поліції, медики, працівники ДСНС. Під час несення служби працівники поліції будуть зупиняти автомобілі, медики будуть перевіряти температуру як водіїв, так і пасажирів. За словами Тетяни Пшонь, такі заходи вживаються з метою нерозповсюдження вірусної інфекції COVID-19 на території області. Наразі планується до кінця цього дня встановити не менше, ніж 11 карантинних постів на території області. І прийнято таке рішення керівництвом головного управління: у разі спалаху інфекції на території якогось із районів будуть встановлені пости і на територіальній межі саме цього району, де виникає спалах інфекції. Так як у нас зараз працюють карантинні пости на території Генічеського району. Аналогічні будуть пости встановлюватися і в інших районах. Щодо обмежень в'їзду-виїзду з міста, Тетяна Пшонь говорить наступне. Обмежень поки що від влади не надходило щодо заборони в'їзду або виїзду громадян на територію області. Будуть здійснюватися наразі лише перевірки температурного режиму, санітарна обробка автомобілів, тобто переїзд, якщо це блокпост, переїзд через належний карантинну зону, дезінфекція, і будуть впускатися на територію області. Обмежень щодо пересування руху громадян на територію області, як і держави, поки що не встановлено. Еріка Авдієва, Ганна Тонг, Ігор Печенко, Володимир Щепинога. Новини на Суспільному. Херсон. Әндіден Қырымда тек девлет қызметшілері вейіштен мақсус білдірме алғанлар евден чықып олажақ. Буақта ешғалжы соцполитика назиры Елена Романовская хабер етті. Бұнен бераберлікті апрельдің үчінден башлап, ішке барғанлар да чоқ инсан олған ерде бұлынып оламажақ. Іштен башқа ерге чықмаға оларға ясақ етілді. Жесткий режим самоизоляции для граждан старше 65 лет. У них таких справок не будет. Они имеют право выхода на улицу только по тем причинам, которые указала уже Юлия Михайловна ранее. Это экстренная медицинская помощь, оказание экстренной медицинской помощи, либо вынос мусора, либо выгул собаки на расстоянии 100 метров возле дома, либо приобретение продуктов питания. Нақлият қоланылмасы да ярындан башлап ясақ етілі. Машинанин юргенлерінің іштен мақсус бір весиқасы олмақ керек. Бұл вақта коронавирусқа қаршылық меселелерінден топлашу вақтында Қырымның сөздевице баш назиры Юлия Жукова хабер етті. Личным автотранспортом, опять-таки, могут воспользоваться те граждане, у которых имеется право на перемещение. То есть те граждане, которые получили у своих работодателей справки на перемещение. Для работы, для того, чтобы добраться до каких-то, опять-таки, учреждений, связанных с выполнением производственных должностных обязанностей, но не для личных целей. Қырымда комендант саты олмажақ. Бұны Русия контроліндегі Қырым Назир Шурасының ел басшысы Юрий Гацанюк хабер етті. Никакого коменданта часа не введено и не будет введено. У нас только введен режим жесткой самоизоляции. Поэтому еще раз обращаюсь к крымчанам: находиться дома и просто выходить на улицу нет для этого смысла, только в исключительных случаях.
Қырымның Создерозздравнадзор башы Василий Климов ишгалжы үкіметінің коронавируснен көреш меселелерінден топлашу вақтында қырымлыларны евде маска тікмеге чағырды. И на сегодняшний день мы не можем сказать, какой аптечной сети, какое количество аптечной этой организации есть маски. Поэтому в данном случае я бы рекомендовал воспользоваться возможностью пошить эту маску самостоятельно. Как это сделать, есть на сайте Роспотребнадзора. Ишғал етілген Қырымда коронавирус аққында яңлыш малыматтар қатылмасы үшін пара жазалары. Сақ районындаки уютная сакені көйінде 5 кіші коронавирус олғана аққында язды. Ишғал жакимет бұл қабер доғры олмағаныны қайдетіп, қадынға мемури жаза белгіледі. Докладывал о том, что выявлен был блог, в котором содержалась неправдоподобная информация. Нами за вчерашние сутки это лицо найдено было, составлен протокол по статье 13-15 в отношении гражданки, наша жительница Сакского района. Напоминаю, что ответственность за такое правонарушение грозит гражданину в виде штрафа в размере от 30 до 100 тысяч рублей. Ишғал етілген Қырымда 16 кіші теббей незарет алтында бұлынам. Сонки 24 саат ішінде бұл жедвелге да 86 кіші көрсетілді. 22 кіші тедавиленді. Бұны коронавирусқа қаршылық меселелерінден топлашу вақтында Ишғалжы сағылық сақлав назирі Игорь Чемоданов білдірді. На сегодняшний день под медицинским наблюдением находится 3016 человек. За последние сутки поступили 183 человека, выписано 72 человека. По динамическим наблюдениям у нас находится 2935 человек. В стационарах 68 человек, в изоляторах, в обсерваторе 13 человек. Всего у нас выявленных положительных остается 16 человек. Все люди, кому необходимо, получают лечение в полном объеме. Тяжелых нет. Коронавирус себебінден Қырым маршының тарихы да деңішті. Милли Меджлис тарафындан майысының үшінде кечірілежек олған онур юрышы коронавирус себебінден башқа вақытқа қалдырылды. Юрышының яңы күні да белліде гүл деп хабер етті Facebook сайфесінде Милли Меджлис рейесі Рифат Чубаров. Бұндан ғайры Милли Меджлис рейесі өзімізге бақып карантин режиміні бежермеге чағырды. Böyle bir eklenmek için birbirlerimizge şimdi varmasak da burada hiçbir türlü böyle maskaralık yok. Ama Allah göstermesin birbirimizden uzaklaşmayık. Çünkü böyle hastalık bir yerini sarıp algan günlerde bazı kişilerimize belki daha ziyade destek gerek ve dikkat gerektir. Öyle kişiler de varlar. Ve o sebepten işte birbirimizge dikkat olayık. Ama eklenme şeklinde bağlarımızı biraz bu haftalarda azlaştırayık da yok eteyik. Azlaştırayık da değil de yok eteyik. Бұнымен сағылықлашам Facebook sayfamızga abone olup, yanılıqlarını takip etiniz, muqayt olыңыз ve biz ile қалыңыз. Görüşmek üzere.